Good. Все, камера работает. Отец, пожалуйста, чуть подальше. Сейчас смотрим на меня. Few step. Yeah. Чуть-чуть шажочек делайте ко мне. Еще шажочек. Ой. Вот оно. Все, крыло. Good. Good, Мартин. Okay, here we go. Running. Sit. Run. Okay. Alhamdulillah. Аллаха шүкір. Қандай күшті, қандай бақыт, Керемет, ғажап, машаллах, альхамдулиллах. Барлықтарыңызға сәлем. Ұжымға жолдаймын. Атымды адам қойған соң, қайтын адам болайын. Халқым адам болған соң. Өлең сөздің патшасы сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер даңасы. Сөзге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, тек тегіс жұмыр кел айналасы. Бөтен сөзбен бұрғанса сіз арасы, ол ақынның білімсіз ишарасы. Арбайымыз қалды. Жүрегімнің түбіне терең бойла, мен бір жұмбақ адаммын оны бойла. Соқтық балы соқпасын жүрді, мен жалғыз кінә бойым. Yes, please. Әсімпаз болма әр неге, өнерпаз болсан әр қала, сен де бір кірпіш дүниеге, кетігін тап та бар қала.
келіп, қандай дүниені көріп жатырмын. Аллаға шүкір. Альхамдулилла. Down is no. Күлдіретін, күйдіретін, махаббаттың осына. Кімді сүйдің деп сұрайсың досыма? Сұрамашы. Айта алмаймын өтінем. Сүйе алмайтын адамдарды сүйгенім. Шоу.
Молча. Вим беркут таш поржапа. Get to the top. Oh, okay, sure. Go down to bottom. Canyon. No canyon. Yes, we are. No canyon. Yeah, we are. We have no engine. What will make us go up? No engine. No. We go canyon. Canyon, no canyon. Sorry. We have no choice. Жан нұрым, жайна гүлім. Аман болыңдар.
Kokmuştu. I wish I knew the song, I could sing with you. I don't know this song. Ne deyip naksı? Ермек, Самат, сендерге де сәлем жолдайым. On the road, right in front of the truck. So we will try and stand up, okay? Stand up? Yes. After. Okay, trying. Okay. Yeah, perfect. I am just different. Wait, I'll get you up. We just give a thumbs up for the camera. Kill the camera.